Petra zo e brezhoneg evit an Nedeleg? Setu ar pezh a vo gwelet diouzhtu war Brezhoweb. Selaouet bugale istor ar vaneg. Hoñ zo war ar vaneg ru a oa bet kaset gant avel ha laosket war an erc'h e-kreiz an hent. Peso ne vo ket pell lonet ar c'hoad o kad anezhi. Giz-se komañs an istor ha ma peus c'hoant c'hwi da c'hoût ar pezh a refont ganti, Prenad al levr embannet gant Saveol. Monet er Gerveur, distaget Monet, hein, vel al livour milvrudet Claude Monet, ha deut Monet er Gerveur e Twenedeg. Ha goût a rit just a-walh e oa bet livet gantañ nav zaolenn ha dregont war enezenn ar Gerveur e korf daou viz hanter hepken e fin ar bloavezh 1980. Hag unan dionte, glav war ar Gerveur, a vez kavet e mirdi Montroulez, an daolenn nemeti gant Monet miret en un dastumad publik e Breizh. Barzh al levr-mañ e vez kontet e veaj e Breizh, penaos eo deuet Claude Monet da dremen daou viz hanter er Gerveur, penaos eo en em gavet gant Gustave Geffroy, a-drugarez dezhañ just a-walc'h e vez kavet e daolenn 'ba Montroulez. Ul levr interesus ha brav war ar memes tro, kinniget gant Skol Vreizh asambles gant Mirdi Montroulez. Ha setu un albom kaer, Trouzoù en noz, istor ul logodenn vihan, ne dapa ket kousket takenn bet 'blam d'ar pezh a gleva en-dro dezhi. Hag a po ket stad logodenn a rank reiñ kalon dezhi dizehan. Un istor fromus ha tener a zigas da soñj d'an holl penaos ar c'housked eo an hanter deus ar yec'hed. Pinvidik-mor, hengoun an Nedeleg in Breizh, gant bep seurt kredennoù, kontadennoù ha kanaouennoù evel-just. Hag ur soñj kaer zo bet gant Coop Breizh, embann ur bladenn gant 15 ton in brezhoneg hag in galleg, kanet gant un toullad arzourien brudet pe brudetoc'h. Selaouet da skouer Quentin Morvan ha Jérémy Kerno. Kanomp Noël, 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 ganet eo Jezuz hor Salver, kanomp Noël. Jozef ha Mari benniget, o daou o vale dre ar bed, kanomp Noël. Ha setu ur bladenn all da lakaat dindan ur sapin, soñj, a zo bet skrivet get Étienne Chouzier ha kanet e brezhoneg get Rozenn Talec. Soner an arvest soñj eo, leun a from hag a nerzh, ha c'hoariet vo e c'hoariva en Erminig e Sant-Maloù d'an 12 a viz Kerzu. A soñj ho peus eus Solana Ludwig? Ar bloaz tremenet e oan aet da glask an erc'h evit an Nedeleg ha graet o doa ur redadeg gant un tamm fourmaj laezh. Biskoazh kement-all! Deut int en-dro. Patcheriadenn Flakipa ma an dud e c'hoartaz deiz an Nedeleg. Evit gouelioù an Nedeleg e vo moaien deoc'h adkavout avanturioù Solana Ludwig gant Nedeleg dizec'h ha Berr da loar. O soñjal mor Bondi 'vit gwir? Just. Daou film bevat sevenet brav da welet gant ar familh e-pad nozvezhioù yen ar goañv. Plijadur deoc'h war Brezhoweb! Ha sed amañ un toullad profoù chik ouzh e vugale. Ur soñj kaer zo bet gant bannoù Yol embann mil tammoù deus ar vro a vo digarez evit tout ar re yaouank da diskiñ 'ba plec'h-mañ Brest, Naoned petamant Raon. Mell-troad, Goren ha Redadeg ar memes. Setu programm Festival C'hoarioù Breizh, ar c'hentañ c'hoarioù olimpek mod Breizh. Dalc'het vo e miz Gouhere 2022 en Naoned. Kit da selaou Rebel Getty asambles get Alexia Tuo. Un darvoud ispisial nevez-flamm aozet e vo neuze e Naoned met ivez e lec'hioù all. Ar pal a zo bodañ an tud tro-dro ar sport met ivez sevenadur Breizh. Kinniget vo kalz sportoù disheñvel, sportoù hengounel evel paledoù Breizh pe bouloù Breizh, met ivez sportoù evel penaos mell-droad Bro-Iwerzhon. Anavain eured lutennet tad-kour un Nandelek Surwal. Mes bout eh eus korriganed e Brearchentor. Posubl e vo d'or dweladennain o rec'hiadenn memes. Kulpinai e Ian hag e dwenet e vo staliet. Bout zo padir stal ar nunjen, reo munut tout bar jariadenn-mañ, jeu korriganed ifichal ogunan. Komz a ra ur gorriganed brezhonek. Àr-lerc'h bout dihunet ur geriadenneg, un tier droa aveit diskoiañ deomp micheraou ur bobl vurzhudus. Oc'hpenn-se ema kontet e-pad ho paleadenn un istoer e galleg hag e brezhoneg yer ur gorriganed, èl-just. Un diskouezadeg-se vo da welet adal un dek a viz an Aven betek un aer a viz Genver e ti ar vro Emglev Bro-Gwened. Interkiv pe c'hoazh troioù-kaer-kiv a zo un arload savet evit ar vugale dio da zeskiñ ha da c'hoari gant an dabletezenn hag ar pellgomzer. Gant Q, Girafen, Olifant, Leon pe c'hoazh Laouenan vo tu d'ar vugale vihan mont d'ober un tamm tro en ur park dudi, mont bourzh un tren evit deskiñ skrivañ, kompoziñ sonerezh pe c'hoazh mont da weladenniñ un ti-feurm evit deskiñ kontañ. Savet eo bet an arload gant S-Pedwareg, chadenn kembraeg Bro-Gembre, neuze ret vo deoc'h klask er yezh-mañ war an Apple Store pe war Google Play. Met rit ket bil 'vat, tu vo deoc'h dibab brezhoneg pe c'hoazh kembraeg pe kerneveureg m'ho peus c'hoant, ur wech pellgarget Interq war ho pellgomzer. Nedeleg laouen! Ha bloavezh mat deoc'h!